ma otsustasin täna haarata ikkagi kaamera, pühkida tolmuselt maha, selle pärast, et me läheme Sandraga väiksele roadtripile. Ja me teeme seda seekord vänniga 3 päeva mööda Eestit, nii et ma mõtlesin, et ma pakin teid kaasa ja läheme vaatama, mida põnevat on Eestis suvel teha. Kõige esimene asi. Tavaliselt mul meeldib alati reisida võimalikult väheste asjadega. Nii et minu tüüpilised reisikotid on kas selline, mis on 36 litrit, või siis selline pisikene. Täna ma haarasin aga XL The North Face matkakoti, millega ma käisin konkreetselt Boliivias, mis oli 3-nädalane trip, aga kuna me lähme vänniga, Moguli vänniga ja seal on ruumi küllaga, siis ma mõtlesin, ma võtan kõik asjad kaasa, mida ma vähegi tahan. Nii et meil on matkatoolid, meil on hammock, meil on kätteret, meil on üks äge poncho / kätteret, meil on suur magamiskott, et oleks maksoe, padi, plätud, fännipäkk on selle asja nimega, tehnika, soe õppe, sest me elame Eestis, õhtune soekraam, kuna ma lähen Sandra rajugas, ma tean, et ma trennist ei pääse, trenni asjad, päev 1, päev 2, päev 3, outfitid, otse loomulikult pesu, pesemisvahendid, ujumisasjad, Lilile süüa, et ta nelga ei jääks. Ja kuna me lähme ikkagi puhkusele, siis mindseti raamat, mille Bill Gates soovitas ja Marti Hallik just soovitas, nii et ma mõtlesin, ma võtan selle ette. Nii et viskame nad kõik asjad nüüd kotti ja stardime Sandra suunas. Kas sa oskad öelda, mitu kihti värvi on selle? Neli vähemalt. Kas on veel midagi, mida me jääme Volkswageni kohta teadma? Vähemalt oluline on teada, et paaki läheb diisel. Tärge, palun seda unustage. Me lähme roadtripile. Lähme avastama natuke Eestimaad selle ülituusa bussiga. Ma olen alati tahtnud proovida vännis trippida ja magada, nii et it's going to be fun. Enne, kui me trippiga alustame, siis on üks väikene üllatus veel. Sandra saab endale longboardi. Enda disainiga longboardi ja loodetavasti, kui me trippilt tagasi oleme, siis on ka mina endale. Mis mõttes peaaegu enda? Thank you, vanaisa. Kui me Tallinnas startida saame, siis on vaja süüa haarata. Mina olin tubli, võtsin need asjad, kuhu Sandra mind piris nüüd siis. Aha, selge piit. Ma saaksin, ma töituks elu lõpeni kumikommidest. Ma tahaksin seda paralleeluniversumi Sandrat näha. Söögid joogid on vänni pakitud ja mina tegin juba ära, mis tähendab, et roadtrip ei valata. Lillis on valmis. Iga kurv selle autoga on paras seiklus, kohe-kohe läheb roheliseks, Sandra teeb juba soendust. Ma söön, ma tangin ja käik on sees ja kohe läheb. Käik on sees, aga kas nii tohib? No, ma lihtsalt ootan praegu. Nii! Jaa! Me jõudsime kohale! Väga cool, üli cool! Nii, mis me tegema hakkame? Me hakkame veikima. Veiki, proovime täna siis veiki. Meil on eesmärk iga päev siin vändrippi ajal siis proovida mõnda uute toredat spordiala. Millal sa viimati veikisid? Umbes 6 aastat tagasi. Nii et sellel korral meil on siis eesmärk mitte lihtsalt sõita, vaid õppidega mõni trikk ära, sellepärast, et meil tuleb siin professionaalne inimene õpetama ja õppida mõne trikki kõik ära. Vestid. Safety first, kõige esimesed sõidud teeme me siis algajatarajal. Proovime lihtsalt, kas on meeles veel, kuidas see sõitmise värk käib. Ja siis, kui on meeles, siis on challenge aeg. Proovime nüüd täiskasvunud inimeste kombel päris asja peal sõita. Vaata Lili, kus oleks? Lili juba mõtles, et ta läheb sõitma. Tõige tagasi! Tõige tagasi! Tõige tagasi!
siin on see, et siin ei tohi maha kukkuda, sest kui sa maha kukud, sa pead uuesti selle hüppega alustama ja ma räägin endaga, Sandra, you don't wanna do that. Samas, mida rohkem hüppad, seda rohkem selgeks saad. Päike tasapisi loojub, meil õnneks üle kaugele minna, Vänn on siin samas, kus me ööbime. Ja nii mõnus oli sõita, kuidas sul meil? No käed on täiega läbi, sussid. Aga me julgisime proovida ka kikerit ühe korra. Sina kukkusid ette ja mina kukkusin mingi 360. Päri tegi peaaegu spinni, nii et... Ma tahtsingi 360 teha, ma nii proo olengi, aga üli mõnus koht, lihtsalt vaadake seda. Päike vaikselt loojub seal. Nii, me saame ikka Vänn Lifeil full on experience, sest me... Suutsime vist kuidagi akku tühjaks jooksutada, me ei ole päris kindla, et kas ja kuidas on see meie tegevusega seotud, aga õnneks Joel tuli appi ja saame akku uuesti täis. Mõtlesin, et nii kaua kui nad fiksivad Vänni, ma korraks naudin longiga sõitmist, sest siin on mega hea tee. Ja Lili ilmselgelt tahab natukene oma energiat kulutada, nii et lasta siis sikutab mind. Kuidas läheb? Mu käed on nii läbi, et ma ei jaksa üks üles tõmata. Ma ei tea, mida me homme seal motokrossi teeme, päriselt. Täitsa läb, jõuda on kadun. Aga me oleme võimsad naised, me saame kõigega hakkama, sest täna õhtul me lihtsalt chillime, puhkame, taastume. Ja homme hommik me siis stardime lange motokeskuse poole, et teha krossi. Mina pole eluses kunagi krossi sõitnud, mul ongi olemas motikaload, mis ma tegin 25-aastasena. Aga sellest saadik ma pole kordagi motikotsas istunud, nii et saab olema väga põnev. Ja siis me teeme karti ka, sest seal on kõige eepilisem kardirada, nii et täna väike chill ja siis homme lähme seikleme ja homme me teeme teile ka vändoori. Täna me oleme lihtsalt kutupiilud. Kutud. Ütleks, et elu on It's a coldest hand to run down this land. Tere ilusad hommikud, teine tripipäev on käes. Meil on hommikune karastus juba tehtud. Vännis magad oli mega mõnus. Ja nüüd me suundume Tartu poole. Do you just feel like there is no air left to breathe? Me jõudsime langele kohale. Mis juhtum hakkab? Me hakkame sõitma kohe. Sõitma kohe. Jaa, meil on siin neli erinevad tsiklid. Väga põnevate erinevate numbritega, millest mul ei olnud õrna. Aimugi, mis jääb tähtsalt. Ühesõnaga, võimsamast veel võimsamaks ja veel võimsamaks. Sain, sina oled varem sõitnud ju krossi, on ja? Oi, kunagi väga oma. Meeldis? Jaa, täiega. Väga laheli. Ma ei ole kunagi nii, et going to be very interesting ja natukene kardan ka, sest need pillid näevad päris hirmarutad välja. Läheme koonused maha, et alustame startiplatsil siis ovaali ja kaheksaga. Ma panen teile raja valmis ja siis hakkab pihta. Kas sa palvetad jumalate poole, et meil läheks hästi vähe? Ma tõmban neid motokrossi vaime enda poole, et nad hoiaksid mind. Selle peale läks koer natuke leili. Ütleme nii, et praegu on kergelt soe olla juba lühkades, aga Sain, mis me selge kõik peame panema? No, päris mitu kihti. Päris mitu kihti. Meil on siin kaitsmed, meil on siin saabad, meil on siin veel kaitsmeid, meil on siin särgid, meil on siin kiivrid. Vaadates seda rahada, võiks võtta veel kaitsmeid ja panna veel kaitsmeid. Hingab sisse ja välja ja sisse. Ma pigem unustan hingata praegu. Ja välja ja sisse ja välja. Sidur, pidur, kaas. Selge. No üsna klaar jah, selle kolme minutiga. No tal poisil tuleb hästi välja, sest mõttes nagu tuuli võis ja okei, lähme siis nüüd. Õppimisprotsess on läbi. Selle pisikesele on aeg-öelda tšau-tšau, sest nüüd võtame me selle pilli. We are alive! Kuidas meil läks?
teil läks väga hästi, et üllatavalt kiirelt saite suure tsikliga hakkama. Ja nüüd liigumegi edasi siis juba liiva peale, et muruplatsil see drill on teil läbitud. Upsi! Nüüd juba ikka tagumine käis natukene ühele poole ja teisele poole. Kuidas on palju ebastabiilsem on? Jaa, aga see ongi see, mis annab selle adrenaliini klikki on. Jaa, see on väga cool. Kui täna ei oleks väsinud, siis julgeks rohkem katsetada, aga know your limits. Täna safe ja lihtsalt tunnetus ja järgmine kord me haarame tal natist ja lähme paneme hullu. Sanni seiklused ei lõppe veel, sest me oleme ikkagi lange motocrossi keskuses, nii et mis nüüd, Sanni? Nüüd me oleme partima. Ja mis me teeme sees või väljas? Me teeme mõnevad. Otsa, no oh my god, kumb sul endale rohkem meeldib? Olen, aga pigem väljas. Pigem väljas. Pigem väljas. Aga sees on äkilisemad. Masimad. So let's go. Masimad, sorry, me oleme lihtsalt neli pool tundi järjest. Päikse käes olnud. We blame the sun. Aga nüüd hangaari ja sõitma. Kuidas sa nii kiire oled? Et isegi kui ma full on täis käigul, siis mitte midagi juhtu. Still! Still! Vaatsin vahepeal, vend tuli mingi küll libisemises esteks. Hull kõvataja olen ma küll, jah, teen siin kõigile pähe ära, aga lähen aega sõitma. Sain mingi kolmanda ringi peale ringiga pähe lihtsalt. No see on üli fun, teised, meil oli tegelikult energia mega maas, sellepärast me oleme juba väga palju asju teinud täna. Aga nii peal, kui see rool istud, siis see adrekas tuleb ja siis kick tuleb ja siis see Red Bull kikkis ka sisse ja see on nagu Okei, nüüd peame kiiresti minema sellepärast, et kui ta on mul terve tee selline, siis ma I don't know, no. Ma tahan seda autosõiduks seda rahulikku karrit tagasi ning jah, see eksisteerib. Kas sa oled kunagi sõitnud kahe inimese kardiga? Mitte kunagi ja... Ta paneb juba turva ja sõitel, sest ta on kaasreisija rollis täna. Nii. Help, send help! Oh my gosh! Ma ei mäleta, mille ma viimoodi nii palju karjusin. Õues on hoopis teine asi nagu sõita kui sees, et siin on ikkagi siuke natukene ohtlikum tundub kuidagi, sest sul on lihtsalt tühärmaa, kuhu sa võid välja sõita. Ja üks hetk oli mul nagu, ma arvan, et mul ei nii palju puudu, sest parikaad seinast. Lange on selja taha jäänud üliege kohtaga. Aga me sõtsime oma vänni nüüd üles siia Viljandi järve äärde? Jaa. Ja lähme otsime süüa. Tere ilusad hommikud kätte jõudnud kolmas tripipäev ja me avastasime Sandraga, et me ei ole teile isegi veel näidanud, milline see vänn on, millega me tripime. Me võtsime ennast kokku, koristasime kõik ära, muidu ei näe kõik nii pristine välja, aga see siin on siis meie elutoake, kus meil on Only Dog Vibes, sest see on ütlesi prinsessi kohake, kus ta chillib. Seal on meil siis töölauakene põhimõtteliselt, hästi palju ruumi, et panipaikades asju ära panna, kõige olulisem asi, Red Bulli külmkap ja magamiskoht, kus paistub ka Sandra! Veel Red Bulle, jah? Jaa, siin, et ilusti. Räägi, kuidas selles voodis magada on? Kuule, väga mõnus. Kaks päeva ja no eile, peale eilset trampu raitamist lihtsalt, ma panin silmad kinni ja... Ja ma ütlen ausalt, et ma ärkasin öösel korraks üles, siis ma vaatasin, et täitsa peekis, kui palju ruumi siin voodis on, sest Sandra oli lihtsalt kahe meetri kaugusel. Nii et üli mõnus kahekesi ka magada ja siin taga on meil väike köögi nurgake veel. Tuled käivad põlema, seal üleval on ka mega cool tuli. Ja siis selle saab välja slaidida.
Oh, me polegi nüüd kasutanud. Ei ole. Paneme tööle pärast. Yeah. Siit saab köögi välja slaidida, siin Sandral on minu äraustmiseks igast head raami. Ja selline meie vännikin on. Täna me oleme siis parkinud ennast Viljandis järve äärde, ehk siis see on meie vaade. Siin ta meil on. Ja kohe-kohe siis haaramiselt panipaikadest välja meie supilauad ja lähme järve peale natukene tiirutama. Arvestas, et me oleme kaks päeva äärest teinud asju, mis on full on käte trenn, siis ma osutada siia oota, et ma pean kohe hakkama sama asja tegema, mis sain, kuidas sul läheb. Ära küsi, kui sa ei taha vastust saada tööda. Ma lihtsalt ootan, et sa oleks täis, ma oleks lihtsalt seda järve, ma lihtsalt lõõgastun, praegu ei mõtle, ma lihtsalt teen tööd. Järgmiseks seikluseks ja sain, miks ma seekord üksi teen? Sest, et ma kardan. No, võibolla natuke on skeeri seda vaadates, aga kui vaadata seda, nagu seda, kuhu me lähme, siis ei ole üldse skeeri tegelt. Ja no, keegi peab fangirl ka olema. Keegi peab sind ootama tagasi. Ja, ma ootan sind. Cheerleader, yes. Koos Liliga. Finishioonel. Ja. Aga ma olen vahetan riidid ära ja on aeg elus kolmandat korda siis hüpata. Ma olen ühe korra teinud seda Hawaii'l, sellepärast, et sõbrad pushisid. Ma olen ühe korra seda teinud Sportlandi jaoks, aga see on esimene kord, kui on vabatahtlik see ettevõtmine, sest nii nagu sain, nii ka mina tegelikult kardan kõrgust. Aga nagu, kus sa adrenaliin, siis muidu tuleb, kui ei karda asju, mida sa teed. Instruktaaž on kätte saadud, GoPro on stardi valmis. Tuletati meelde, et ma pean tõmbama ennast banaaniks õhus olles ja Antiga valida, et kas ma soovin hüpata niisama välja või me soovime kukerpallitada ja te võite muidugi pakkumisi teha, et kumma ma siis valisin. Nii, nüüd ma enam taganeda ei saa, muidu Mihkile anna mul andeks, nii et sain. Ma olen täiega juba taganen, nii et ma võtan üle selle pann. See on epic. Kui te ei ole mitte kunagi elus Londoni hüpet teinud, siis you got it come here. Kõige olulisem kraam on otsa loomulikult kaasas. Silus hea Red Bull. Vaatame tempa lahti ka. Nii, kuidas Mihkel meil läks? Väga hästi. Kõrgelt me hüppasime? 3 kilometrit. Ja kui kiired me vahepeal olime? 230 kilometrit tunnis. Ja isegi Red Bull ei püsti, sai ilusasti nautida sinu. Red Bull annab tiivad ju, see meile see kiirus andis. Täiesti pekis lihtsalt. Ma ütlen, kui te ei ole kunagi langevarju hüpet teinud, siis minge nüüd kohe praegu. Need pilved, sa oled seal vahel, nad on nii pehmed, nii ilusad. Ja siis sa lendad lihtsalt. Kõik tundub nii väike ja poluline ja lihtsalt maailm on piiritu. Nii mõnus, aitäh sulle, Mihkel. Mu tõnu on. Me oleme Tallinnas tagasi. Jaa, no kodus on väga hea olla, aga samas on ikkagi mega mõnus. Olid need 3 päeva, kus sai üle Eesti ringi trippida. Jaa, nii palju ägeda asju proovida. Aitäh, Red Bull, et te meile siukse väljakutse esitasite. Esitage veel. Aitäh, Mogul, et tantsite meile kõige ägedama vänni. Andke veel.
ja ma loodan, et teile tänane vlog meeldis ja järgmise korrani. Bye! Tšuu!